Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja bicíbbar, 9 tarík February 2023. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór presidentor aros Belgiumor hókumotoré Rohingyar mamela hól goríbor. Gambia OICr modot Rohingyar mamela hól goríbor. ASEAN decór sodor Indonesia toiyari Bormar mamelaré cántir torof hól goríbor hálot. Bormar militari toiyari Rohingyaré Bangladecóttu aníbor. Bormar Russia toiyari nuclear factory Bormat bañdíbor hálot. British Americanor sáñt Ukrainor lorair modotor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór president Abdul Hamid edde Belgiumor Queen Mrs Mathilde SDP ibár loi boithókot mocora gorí Rohingya refugee Cox's Bazar toitta kemor bútore asé dé ítararé cántir torof Bormar modé wafes hefazoti intezam de nizor decór hók loi wafes dibolla buli Belgiumor torfóttun modot gorí zaibolla Bangladecór presidentor torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna Cox's Bazar kemor bútore asé dé Rohingyar hálotor yó saibolla buli Belgiumor Queen sófor goijjé dé íbar modé Rohingyar maiyafuain, morotfuain, hoiccafuain edde Rohingyar dhaidhor edde Bangladecór hókumotor dhaidhor ókkol loi mocora gorí Rohingyar kemor hálotoré sófor goríyóna muúmikká Rohingyar uore zoldi modot gorí zaibolla de Rohingya saádde torika mutabek kemor bútore cántir torof táki nizor decót wafes zaibolla buli Belgiumor Queenor torfóttun lagatar modé modot gorí zaibo buliyó hoiyé dé yíanor fúañtiyóna UN Secretary General Advocate Diplomat Goals ibár torfóttu yó UN or modé Rohingyar mamelaré cántir torof hól gorí zaibolla buli abas tulí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé UNB Dhaka report. Bangladecór Foreign Secretary Masud bin Momen edde Gambiar Minister of Foreign Affairs, International Cooperation, Doctor Mamadou edde OIC Secretary General Mr Hussain loi boithókot mocora gorí Rohingya refugee Bormar zulum hái dorbodor ói Bangladecór kemor bútore toitta sáhara loiyé dé 10 lákor uore foijjonto Rohingyaré OIC loiddo miliyóna muúmikká Bormar bútore cántir torof Rohingyar mamelaré hól gorí dibolla buli kucíc gorí zaibolla Bangladecór Foreign Ministryr torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna Gambiar hókumotor International Ministeror torfóttu yó Rohingyar mamelaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla buli Gambiar torfóttun kucíc gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna Rohingyar mamelar uore Gambiar torfóttun modot gorédde yíanottú cúkuriyagan adai goríyóna Rohingyar mamelar uore yó Bangladecóre becá-becí cúkuriyagan adai goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé OIC Ministry report. ASEAN decór sodor Indonesiar hókumot boniyóna Bormar bútore soledde muckilotor mamelaré ASEAN dec loi miliyóna muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla buli ASEAN decór bútore soledde mamelaré muúmikká hól gorí zaibolla Indonesiar torfóttun Bormar zimmadar uore ham goríbolla buli furan military chief 75 bosór óiye dé Indonesiar hókumotor Mr Luhut Panjaitan re muúmikká Bormar mamelaré hól goríbolla buli kucíc gorí zaibolla de Bormar modé foóñsaibolla buli toiyari loiyé buliyó Indonesiar Foreign Minister Mrs Retno torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna ASEAN decór bútore soledde Bormar mamelaré muúmikká hól gorónot muckilotor hálotor modé dehá zaileyó ASEAN decór torfóttun fañssán corot diyé dé yíanor uore Bormar militarir torfóttun kobul háibolla bóli kucíc gorá zonot muckilotor hálotor modé dehá zar buliyó Indonesiar foreign ministeror torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna Bormar militariye kún hálabe zulúm gorédde íinoré zoldi rukiyóna muúmikká Bormar bútore wafi cánti aibólla dé decór bútore asé dé dhái beggín loi miliyóna hám gorí zaibolla buliyó Indonesiar torfóttun Bormar militariré aros goijjé. Yían óiye dé Indonesia ASEAN report. Myanmar Arakan Stateor bútottun Bormar militari zulúm hái 2017 modé Maungdaw cóorottun Bangladecót foóñsai dé Rohingya ókkoloré Bormar modé wafes aníbolla militarir torfóttun kucíc gorí zaibou buliyó militarir torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Myanmar Arakan Stateor modé Bangladecór torfóttun aníyóna rakíbo dé Tomruk, Lawe, Ngapura, Lapu gongor kemor hálotoré saibolla bóli militari chifor International Justice Minister Ko Ko Hlaing edde bordaror militari chief dui lombor zimmadar Twan Twan Naung edde insaniyotor modot goríya minister Doctor Tha Tha Khaing edde oinno militari zimmadar ókkoleyó Maungdaw cóoror modé hálotoré saibolla bóli sófor goijjé dé yíanor fúañtiyóna Rohingya ókkoloré Bangladecór torfóttun hom thaimor bútore wafes aníbolla kucíc gorí zaibou buliyó Arakan Stateor militari kaunsilor hotá hoiyá zimmadar torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Yían óiye dé DMG Myanmar report. Myanmar militari kaunsil edde Russiar hókumot loi miliyóna Rostec State Corporation nuclear factory technical uore Bormar bútore bandíbolla bóli Russiar hókumot loiyóna muúmikká kucíc gorí zaibou buliyó militari chief Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna nuclear hátiyaror tahkikat goríyar zimmadar Russiar Mister Alexei Bormar modé sófor goijjé dé íbar modé muúmikká Bormar bútore elómor dabar iskul edde oinno bout kisímor electricityr uoreyó ham gorí zaibolla bóli Russiar torfóttun Bormare modot goríbou buliyó Russiar hókumot loiyóna boithókot mocora goijjé dé yían zana giyé. Myanmar militari chief Min Aung Hlaing or torfóttun Bormar bútore kessú cóor ókkolor modé karfiu zari goijjé dé éçe bútore házinna 4 bazí lóti cúru gorí binna 4 bazí foijjonto fañs zonor uore foijjonto manúic dola noóibolla dé, fañs zonor uore foijjonto manúic dola dé héndilla maincóre dóriyóna kanunor torof sáza di zaibou buliyó 25cán cóoror modé karfiu zari goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé RFA MRTV report. Russia de Ukrainor bútore soledde loraire muúmikká cántir torof hól goríbolla de Russiaye Ukrainor uore hámla gorédde yíanor fúañtiyóna muúmikká Americanor President Joe Bidenor torfóttun Ukrainore modot goríyóna Ukrainor sáñtor torfóttun mozbutor sáñte tíaiyóna Ukrainore modot gorí zaibou buliyó Americanor Presidentor torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Cánal loiyó mukabela goríbolla bóli Americanor torfóttun toiyarit loibolla bóli decór parliamentor bútore hoiyé dé yían zana giyé. British Prime Minister Mister Rishi torfóttiyó muúmikká Ukrainor militari ókkolore hawai jaházor training ókkol Britishor torfóttun di zaibou buliyó British Prime Ministeror torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna Bormar bútore soledde mamlar uoreyó Americanor torfóttu diyan dibolla de lagatar modé cántir torof modot goríbolla de Americanor bútore soledde de dec bidecót ódde biyaram ókkoloreyó hótom goríyóna muúmikká biyaramottú basi faribólla kucícot tákibou buliyó President Joe Bidenor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé US report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.